Talofa o tala o lenei itula mai lau Leitio Polenisia. O tala lelei o le tamaoaiga o Samoa mai tagata taunuu mai ma faamauina e le Ofisa o Fuainumera mo le kuata muamua o le tausaga lenei 2026 faatusa i le kuata muamua 2025. Ua matauina ai le siitia o tagata taunuu i le 3.1% po o le 54,385 tagata. Ae o tagata asiasi mai o lo o filo ai i lena aofa'i e 39,001. Ua faamauina lona ia foi siitia i le 13.3%. O tagata asiasi mai Niu Sila e 3,914 na siitia ai, ae o tagata mai Amerika Samoa na pau ifo i le 137. Na faaitiitia foi tagata mai Ausetalia i le 806, ae siitia le USA i le 873. Tagata malaga ese ma Samoa na faaitiitia e 64,310, peitai o le kuata muamua o le tausaga lenei faatusa i le kuata mulimuli o Oketopa Tesema 2025, na faamauina le faaitiitia o tagata taunuu mai. Ae o tulaga masani lava o le tele o tagata malaga mai o taunuu mai vaalele. O le vaega e asiasi mai i Samoa i le kuata muamua 2026 e 39,001, ma faamauina ai le faaitiitia i le 24.4% faatusa i le kuata i luma atu, ae o lo o faamauina le 13.3% e faateleina ai faatusa i le kuata muamua o le tausaga talu ai. E ese mai aafiaga o tagata feoai i le kuata muamua o le 2021 ma le 2022. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia. O se vaaiga na mataina ai le amataga o le Liki Kirikiti Samoa o le Sisigafua Tele o le 2026. E pei ona amata mai ai le Aso Gafua i Auna Tamua i le Pool A ma le B, e pei ona toe faailo mai e le Afioga i le Failautusi Aoao, le Susuga Fiu Siolo le taunuuga o taaloga. O le taaalo muamua ai le Auniusami ma le Matautu Lefaga ma le Maaka mai Samata. Malo lea o le Auniusami. Taaalo le heavy tama mai Lufilufi, Gagaifoolevao mai Sili, malo le Gagaifoolevao mai Sili. Taaalo le Mauga o Fao mai Falevao, ia ma Faasaleleaga 5, malo le Mauga o Fao. Sau ai lea o le isi talosaga e lua, taaalo le Auniusami Matautu Lefaga, ia ma le heavy tama mai Lufilufi. Malo le Auniusami mai Matautu Lefaga. Na uma ai loa lea o taaloga ananafi, Pool A. A o le Pool B lea, taaalo ia tama le Tanoa mai Fagaloa ma le Lupusiliva mai Sapale. Malo le Lupusiliva. Taaalo ia Fauula mai le Kogo ma Maasioafi mai Kapueleele. Malo le Fauula mai le Kogo. Ia taaalo le Makei Salimoa ma le Ioga Paepae mai Iva. Ia malo le Makei mai Salimoa. Ia talosaga e lua, taalo ai tama o le Tanoa mai Fagaloa, ia ma le Maasioafi mai Kapueleele. Malo le Tanoa, tama o le Tanoa Fagaloa. Ia o le Pool B lea, ia lea la taoto mai ai la le Masaga matagofie e atili ai le liki ina ua auai uma le silia i le 30 o aualii ma tamaitai e pei ona molimauina i le latou savali i le taulaga i le Aso Lua. Ma saunoa faapitoa ai le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Schmidt. O le agaga faafetai o le tatou Malo, paia maualuga o au uma ua omai i lenei aso, faafetai lo outou faamaopoopo. O lena ua tuu atu e le tatou Malo fesoasoani i fono faavae, e maua ai foi le fesoasoani mo taimi faapenei o le aumasii a le tatou itumalo. Mea uma na ua tapena ina ia aua ne i toe i ai se tulaga tou toe o e samo solo ma saili mea e tua i ai le itumalo i taimi o fuafuaga ma lavasina aua faagatama a le atunuu. O le toe ave ai o le faataua a le Malo i kirikiti faa-Samoa ma talia aloaia e le atunuu, lea ua molimauina ai le silia i le 30 aualii e ese mai i le lata i le 20 au kirikiti a tamaitai. Ua faamauina pea i talafaasolopito o taaloga kirikiti mai le silia i le 40 tausaga talu ai, sa avea o se tasi o agaifanua a Samoa sa fai ai talagagafa i nuu ma aveese ai le toe fenofoai lava o tama ma teine o nuu, ae o se tu ma aga e maua ai le fealofani o nuu ma itumalo. Faatusa i tala o Samoa mai anamuā, sa fetauai ma maua le toto masaa, ae o taaloga e feiloai ai tupulaga, alii ma tamaitai o Samoa, aemaise o le kirikiti Samoa, lea ua toe molimauina ai i le faataua o le sisiga fua tele 2026. Ua maea faaoo mai nei tusi tofiga o le sui o le Malo Pelesauma Belgium i Samoa, ma talia aloaia lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, le Susuga Carl Eugene Stuthyson. Ua tusa ai nei o le 53 tausaga talu na aloaia le faapaaga lea a Samoa ma Pelesauma. Ua ave i ai le faataua i le la sootaga i le Iuni a Europa ma Faalapotopotoga o Afelika, Caribbean ma le Pasefika ae o Malo Aufaatasi i United Nations. I le sauniga talia aloaia ai tusi tofiga o le Susuga Carl na ia saunoa i le sao lona atunuu i le faataua ai o le lafu lemu o Sami ma Atuvasa e pei ona avatu ai foi le latou finau e faaitiitia aafiaga e afua mai galuega o faatino i luga o sami e pei o vaa feoai ai e ala atu i faalapotopotoga faale-gataifale faava-o-Malo. Ma le sainia ai e lona atunuu o le Agreement on the Conservation and Sustainable Use of Marine Biological Diversity of Areas Beyond National Jurisdiction o le BBNJ, po o le maliega e faasao ma faatumauina le aoga o sami ma latou finau ai foi e faatu le Ofisa o le Failautusi i lona atunuu, aua o lo o tu i le taulotoa'iga o Malo o le Iuni a Europa. Peitai na malele le Afioga i le Ao o le tatou Malo, Tuimalealiifano, e amanaia le sao o Peleseuma i lo tatou itulagi faa-Pasefika ma le sao foi o Samoa i lena faapaaga aemaise o le taumafaiga i le faagata ai i le 1.5 tikeri Celsius o le vevela o le tatou paneta ae faalagolago lava foi i ana paaga faava o Malo ma a latou gaoioiga fai e aafia ai le lalolagi e pei o Peleseuma. Ae o se mafutaga faaauau ua faia nei a Malo e lua mo le lelei o le alu i luma. I nisi o tala, o le susuga a Ioeli Koroi Ravudi lea ua tofia e le Fono Faatonu i le nofoa o le Pule Aoga i Tulaga Lua a le aoga o le Marist Brothers Primary i Mulivai i Apia. O le Susuga Koroi Ravudi o se totino tama tuai o Malisi ma ua silia i le 25 tausaga o lona tomai faaleaoaoga. Ma o le taimi nei, o lo o avea ai ma taitai faiaoga i le aoga tulaga lua a St Marceline i Suva i Fiti. Ma e sa aoga mai foi i Malisi tulaga lua ma le Malisi Aoga Maualuga i Suva, a o le i aoga faafaiaoga i le Iunivesite. Ua ia talia foi le tofiga mo le agai i luma o fanau aoga a Malisi ma le faatumauina o le maualuga o lona tulaga tau aoaoga. Ae o le agaga foi lena o le Fono Faatonu a Malisi Brothers e pei ona taua e lona Taitaifono, Tuatagaloa Aumua Ming Leng Wai i le faamatalaga faalauaitele o le auga o le faia o le mea sili mo aoga a Malisi. Ma e i ai le talitonuga e fetaui tonu lava le ua tofia i le nofoa o le pule ma aoga tulaga lua a Malisi. O le masina o Iulai e masii mai ai Koroi Ravoiri ma lona aiga e amata lana galuega. Tala na o nei itula, mai le Leitio Polenisia.